Apa rahasianya? Betul, Bang. Jangan sampai si Pati kaya, si Rani jadi cantik. Oh, nggak bisa, Bang. Nggak ada yang boleh nandingin kecantikan gue. Tenang, gak bisa ada yang ngalahin keluarga kita. Tenang aja. Kekayaan kita semakin hari semakin habis. Tapi kenapa harta dia semakin bertambah ya? Iya bener sih, Bang. Jangan-jangan dia pakai dukun. Hah, nggak mungkin. Kalau ada dukun di kampung ini yang sesakti itu bisa bikin kaya raya, pasti ayah duluan yang tahu. Bener juga. Atau dia pakai tuyul, Bang. Hah, mana ada tuyul online? Harusnya pelan-pelan aja. Kalau cepet-cepet ntar nabrak. Abang. Mau naik motor. Padahal 3 hari yang lalu kan Babe masih sama kita. Iya. Tapi seenggaknya nih ya, Babe kan punya harta yang banyak. Nanti kita bakal dapet warisan. Betul, Bang. Kalau ntar kita dapet warisan, kita kaya, kita beli apartemen, beli mobil, beli rumah, tanah. Semua kita beli, iya kan? Mbok, di zaman ini belum ada apartemen, Mbok. Ye, tapi Mpok tuh udah bisa ngeliat nih beberapa tahun ke depan nih kampung bakalan jadi apartemen. Ya kan lagian, Babe kan baru meninggal. Gak usah bicara warisan dulu lah. Ye, emang kenyataannya kita mau dapet warisan. Kita? Hah? Ayah sama abang aja kali. Emang yang Mpok anaknya Babe? Udah kita tinggal nunggu Paman Opang aja ini ngomongin tentang warisan. Permisi. Paman Opang. Sepeda. Sepada. Oh sepada, iya maaf. Mohon maaf, saya numpang tanya nih. Ini kira-kira yang hadir di sini siapa yang anak-anaknya Nyong Bin Cuai? Ah, nih, ayo berdua. Oh iya. Lah, ini siapa ya? Ini model Paman Opang. Oh, model ternak ayam ya? Iya. Paman Opang langsung naik. Oh iya. Biar saya yang turun. Iya. Langsung naik Paman Opang. Iya. Silakan. Maaf, saya angkat dulu roknya. Oh iya. Ribet ya Paman Opang ya. Gimana Paman Opang warisannya? Jadi begini, saya kesini pengen nyampein wasiat dari babe kalian Nyong Bin Cuai, ya. Jadi wasiatnya apabila kalian tidak memerlukan warisan tersebut akan disumbangkan kepada pihak yang memerlukan seperti saya. Ye, ini kan mau nyampein harta warisan, kenapa jadi kayak orang minta-minta sih? Tahu, masa badan segini butuh tambahan lagi, Bu. masih kurang aja. Bisa nggak ngomong aja, Bu, nggak usah gebuk, Bu. Badan saya udah bengkak begini, digebuk tambah bengkak. Udah gimana amanat yang benar? Maaf. Jadi begini, sebenarnya ya, jadi babe kalian udah wasiat kepada saya melalui WA ya. Ini zaman belum ada aplikasi begituan, ini kan zaman kuno. Ini zaman apa sih? Ini zaman-zaman. Jangan-jangan. Oh, jangan, maaf. Ini zaman dulu kagak ada begituan. Oh gitu. Jadi babe kalian udah ngomong ke saya. Jadi wasiatnya adalah kalian itu warisannya harus dibagi rata. Nggak boleh ada yang kurang. Kalau lebih boleh. Lebih gimana? Lebihnya buat saya. Elah, bagaimana sih? Udah tenang. Bagian ente mah gampang. Ye. Nih, tapi kayaknya kita lanjutin urusannya jangan di sini ya. Gimana kalau di dalam aja? Soalnya ntar banyak yang denger. Ya. Ayo masuk lebih ini. Iya. Sebagai anak paling tua di keluarga ini, aku yang berhak membagikan harta warisan itu. Betul sekali. Jadi menurut babe kalian, Encong Bin Cuai. Biasa aja dong, Encong Bin Cuai. Ini biar tegas. Ini kan wasiat terakhir, ya. Jadi harta warisan babe kalian itu banyak banget. Seperti buih di lautan. Ya, emang habis mandi pakai sabun colek banyak buihnya. Bisa aja deh si emang. Mingkem, mundur. Iya. Siapa sih tuh? Sebagai anak paling tua di keluarga ini, aku yang berhak membagikan harta warisan itu. Betul banget, Bang. Sebagai anak yang paling besar, aku yang berhak dapat warisan yang paling besar juga. Loh. Kalian berdua diam. Jangan bernapas sedikit pun. Mati dong. Gimana? Adil kan? Kok kayak gitu sih? Kan harus dibagi rata. Karena ayah anak yang paling besar, ayah juga berhak atas warisan yang paling besar. Dan lu, karena lu paling kecil, lu berhak dapat yang paling kecil hartanya. Dan rumah ini jadi milik kita. Loh, itu namanya tidak adil. Duduk, duduk, duduk. Gak usah ikut campur. Ayo bang, lanjut. Ayo jagain. Udah, cukup. Rapat kali ini selesai. Silakan keluar. Saya nggak mau ngeliat lagi batang gigi kalian. Batang hidung. Paman kan nggak punya batang hidung, jadi batang gigi lah. Oh, iya, maaf. Udah deh. Kamu, keluar. Lah, ayo juga bang. Iya, keluar. Lah kan ayo pindah bang. Oh ya maaf, lupa. Ih, Hah, terserah kalian. Abang tuh kalau lagi makan eksotis banget deh. Apalagi tadi ambil ayam tuh. Wah, elah, terpancar auranya. Lah, ganteng. Ngapain sih lu muji-muji ada maunya ya? Ini makan, makan, makan. Enggak bang, ayah lagi diet. Diet apaan? Badan lu udah kayak Trimedan. Bang, ibu-ibu seumur ayah tuh badan udah pada bleber, muka bleber. Jadi butuh ke salon. Tubuh tuh jaga. Tapi kan kalau jaga tubuh kan pasti butuh uang kan. Jadi butuh buat medi-pedi, ke salon, gitu-gitu bang. Tuh kan bener ada maunya minta duit mulu. Kita ini harus berhemat. Makin hari harta kita semakin berkurang, gak nambah-nambah karena lu boros. Apa bang? Enak aja bang. Ayah mau pedi-pedikur, mau beli kosmetik, mau beli parfum, mau rebonding. Abang bilang itu boros, hah? Di mana duitnya? Ayah mau luluran. Kalau mau luluran mah di luar aja, lumpur banyak. Oh, emang kuda Daniel lagi kau banget apa? Ini gua kasih nih duit nih. Nih, nih. Tuh. Apaan begini, Bang? Ini nyabut bulu hidung aja harus ada temennya. Hah? Harus dua nih, masa satu. Main dingdong aja kagak bisa. Nih, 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 nih. Tuh. Satu lagi. Apaan, Bang? Yang ini buat dingdong, yang ini buat ngerok. Kagak, kagak, ah! Sabar, Bu, sabar. Kalau orang sabar nanti disayang suami. Punya suami belum? Belum. Dari mana tahu kalau sabar disayang suami itu dari mana? Kan biasanya kayak gitu. Njun! Pembantu gue yang sotoy. Gak usah sok nasehatin gue jadi orang sabar. Udah sana tuh, di pojokan. Jongkok! Pengen dialog aja, pengen di cover aja lu. Bang, ada duit. Cuma dua ya kan? Kagak ada. Ya jadi dong nih nyabut bulu hidung. Kan mau salon. Semuanya dong. Meh, nangis, Meh. Nangis sama bapak. Oh, Bang. Meme juga mau ke salon. Ayo udah nih, nih, nih. Pusing lu ngisi begini. Duit gue aja habis tiap hari. Lu kagak cantik-cantik ke salon mulu, perawatan mulu. Enggak ada kemajuan. Ya kan proses, makanya yang minta duit. Bang, cantik tuh kudu operasi. Apaan, operasi plastik apa operasi zebra? Ya, operasi zebra emang raja polisi. Bisa lah. Thanks, honey. Sampai pulang kagak cantik, gue kunciin pintu lu. Ayo, baik. Aduh. Mau pada kemana sih? Ada acara piknik keluarga ya? Kita mau ke goa dong. Enggak, ini pengen ngajak kali jalan-jalan ke hutan. Aduh. Kesian banget, Ki. Segitu nggak punya uangnya. Sampai jalan-jalan aja mampunya ke hutan. Di hutan tuh banyak ular. Nanti digigit jadi manusia ular. Mending bang kalau ada ular, kalau ada serigala. Jadi dua serigala. Maaf bang, harus pergi sekarang. Wat, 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 wat. Ada tamu di jamu kek. Ngopi nggak bang ngopi? Atau nggak rengginang? Hau, emosian deh. Orang kita berdua kesini kan mau silaturahmi ya bang. Sambil mau ngasih tahu tanah babe yang di dekat sungai udah kita jual. Jadi jangan bikin kebun lagi di sana. Hah? Itu kan satu-satunya mata pencaharian kita. Udah biarin aja. Semoga hidup kalian bahagia. Aduh, makasih doanya. Tapi sebelum itu, Sebelum pergi, salim dulu dong sama kakak ipar. Tuh. Terasi. Masa? Tadi abis bantu si Njum bikin sambal terasi buat makan. Ya udah, ya jalan. Udah di jalan ya, hati-hati ya. Salam buat ular. Kita mau poya-poya. Apa rahasianya? Betul, Bang. Jangan sampai si Pati kaya, si Rani jadi cantik. Oh, nggak bisa, Bang. Nggak ada yang boleh nandingin kecantikan gue. Tenang, gak bisa ada yang ngalahin keluarga kita. Tenang aja ya. Kekayaan kita semakin hari semakin habis. Tapi kenapa harta dia semakin bertambah ya? Iya bener sih, Bang. Jangan-jangan dia pakai dukun. Hah, nggak mungkin. Kalau ada dukun di kampung ini yang sesakti itu bisa bikin kaya raya, pasti ayah duluan yang tahu. Bener juga. Atau dia pakai tuyul, Bang. Hah, mana ada tuyul online? Oh, iya bener sih. Tuyul online emang ojek. Udah deh, sekarang ayah mau ke rumahnya si Pati. Ayah mau selidiki tuh, apa penyebabnya dia bisa kaya raya. Setuju, Bang. Udah, ayah mau pergi dulu. Ya deh. Hati-hati, Bang. Mei, Papi pergi. Ayah mau kemana? Beli mobil ya? Pedas apa kagak? Emang rujak? Ah, ya udahlah. Dadah. Eh, hati-hati, Bang. Hah, Meme minta beli mobil kayak minta beli bakwan, gampang bener. Kan orang kaya. Iya bener sih. Keluarga orang kaya. Udah kaya masih serakah aja. Maaf Nyonya, jadi orang jangan serakah. Sini, ngomong apa tadi? Jangan serakah. Ngomong sama siapa? Nyonya, Yang gaji siapa? Nyonya, Ngomong di mana? Rumah Nyonya. Ini makanya murid jangan comel. Jangan pakai segala nasihatin serakah-serakah. Kan cuma nasehat. Kagak usah pakai segala ngingetin ya. Serakah udah jadi karakter aye. Maaf Nyonya, Lu mau gue pecat apa gue pecut? Gak dua-duanya. Bagus. Maaf saya salah Nyonya. Ya emang sadar bagus lu salah. Kalau ada apa-apa, selain saya aja Nyonya, saya ikhlas. Nah, marah lu sama gue ya kan? Enggak Nyonya. Ah, jengkel kan lo, ngerasa dipojokin kan lo? Enggak, Eh, tahu gue senyum-senyum lo, senyum-senyum fake kan sama gue? Kesel kan lo? Enggak. Ngomong aja. Kalau saya ngomong nanti salah lagi. Lah iya, masa gue yang salah, gue kan nyonya lo. Udah, Iya juga. Masuk deh, masuk, masuk. Kuras sumurnya. Iya. Pel, jangan Iya. sampai licin tuh dalamnya. Jangan lupa tuh, kasih makan buayanya. Iya Nyonya. Ya kan, Mei? Orang kaya bebas, memelihara buaya, harimau, elang. Ya, Bu. Enak, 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 bagus deh. Bawaan dikit dong. Istriku! Apaan sih datang-datang ngagetin aja? Kalau jantung aku copot bagaimana? Ya kalau copot tinggal dilem. Ah, udah dah, mau tidur lagi dah. Jangan tidur lagi. Kenapa? Nanti merem. Iya, di mana-mana juga tidur merem. Sekarang ayah tahu gimana si Pati bisa kaya raya. Hah? Yang bener? Ya bener lah, masa bohong? Dosa dong. Ya, udah kemarin juga bikin dosa santai aja. Sekarang udah ganti baju yang jelek, ganti baju yang jelek. Apa? Pakai baju jelek? Coba, coba, coba. Hah? Nak aja abis mandi susu pakai baju jelek. Kagak, kagak, kagak. Sorry ya, nggak level ya. Nak aja. Aku tuh minimal pakai baju kain sutra. Itu minim loh. Udah cepetan lah ganti. Oh, saya nih sampai kagak ganti ya. Eh, aku nggak mau ah. Kok ibu disuruh pakai baju jelek? Mau dijual bajunya? Ah, udah, Mimi nggak usah ikut campur deh. Kayak bihun aja nyampur mulu. Ah, udah deh, suka-suka lo berdua. Ah.